Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. Assam Power Distribution Company Limited Sarihajan Substation along Kido Mekipi Amok Kebang with hectic Sarihajan Mati Hanjang Langso along Kido Assam Power Distribution Company Limited Pen Substation Pangni Ponlopu Pen Mekachit Hora Hokawe Jasmet Sarihajan Pen Hadiopani An Malop Akile Meri Hinkachithor A Hokawe Pen a Jok Radatum Kisum Kachetong Nangsi Dolopusi Radatum Pen Kaniri Hangjo Pusi Chetan Prai Hanjanglang Solo, Kibi, APDCL, Substation Kibi Koklo, Bonta, Ladakalong Kiklem Chokamara to Mithanga Saika Chiklem Kepang Crepena Jok, Radatum, Miri Hinkajathor, a Hokawe Pin, Kangjanglo, Bil Kitu Nang Nangke, Achiklo, Playing Pria Kopen, Bilalo, Nangle, Sitame, Miki Piabang, Arni Chianjai, Asaban, Bagle Arwe Kejanglote, Mika Vilo. Asa bagle tomon ki dolote me kawelo pusi rata tumpen Chetan Pri. Lasi APDCL Bokajan Lapen Sarihajan Substation along Kiklema Chokamaratum me Tangasai Misen Pen Kachiklempa Miasonte Misenji. Meri Hing Kachithoranam Sitame Tu Bomlo Lapen Electricity Duty Mate Electrical Duty Anam Sitame Bila Longsi Anam Tudu Nanglo Lasi Meri Hing Sitame Chithorong Pamia Sonte Pusi Rata Tumpen Tuning Report. News Text Report Karbi Anglong News. Karbi Saramaya Hinpen, KAC Kachari Bomla Pen non head Jong Assam Assembly along Chief Minister Kaning Jiapatak Ningkang Samsi Chipaklangsi Tara Langso Hempu Mukranga Chatay along Kachisong Asai sit in demonstration Padopon. Piniarni Karbi Anglong alo akisong thepar piglo athe Sorkar Kachari atum mate Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam State atum pen meme henono claimsi ilitum Karbi khayaphan akisong thepar pig jipu theklongsi Karbi Saramai mate thi hek pen KRA atum pen pini taralang so along sit in demonstration pedoponlo Labang Sokachisong Kepido Ponangkok Atheke Arsik Pik Atheke Ilitum Karbia Khayaphan Lapen Siksidul area Puchini Lor Lapen Ladak area ke Panchayat Nang Biun e Puchini Lor si non ke Labang So Saisi Implementation Pupusi Assam Assembly along Chiparaipon Lapen KAC Kacharipon Tim Karbi Anglong Kachipahem Phupon CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Atum Indian Constitution along Tok Ang Tangdetsi Aron Karkan Pen Mithang Alephan Chimathasi Siksidul area Arlo Nang Chipahem Phudun Jampen Nonke Village Panchayat Mate Akimi VDC Mate Village Development Council Nang Bi Popusi Chiparai Pontanglo Karbi Saramayatум Kachaparaya Tenke Lahai Khayaphan Akisungke Ladake Wandong Lipusi Puthiblo Lapen Muta Puthi Vegji Pusi Nang Pachinidun Athe Siksidul Ahawaralo ke VDC ke Biune Lapen Traditional Village Council Bivek Nangji Lasi Assam Government Pen Kidengpon VDC alongke Mantu Neta KRA Pen ke Chedonu Thekhe Pusi Ningje Thiblo Lapu KAC Pen Gaon Panchayat Aphan RD Kipia Pothak Ning Kang Samse Chepeklang Ponrenti KAC Kachari Atum Siksidul of Indian Constitution Aron Karkan Petsi Aning Kehangaling Ke Claim Pota KRA Tiripia Maipu Dhorom Singh Teron Pen Akoi Pipon Jongsi Chelarle Lapen Constitution Aron Ateng Claim Klepulote Intang Kring Pen Chisong Wegji Lapen Laso Kachisong Along Kopine Katora Dokok Polote KAC Kachariatum Adai Chianang Jiputa KRA Maipu Perona Sangho Pen Ning Jepon isi notification olai pravjen pen lada new VDCs keseng je phansi alang letum pulo tar lage la soputha bangke nili tumahin pen ke pinrem pon lo la pen opos lo la bangke itum inglong aso tum ke la ke kroitun thekte athek ke kroitun thekte bangke ilitum kadu beta chini lo schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 sub paragraph 1 clause EFG ateng pensi ilitum chesong pon bomang bom la pen ke traditional system ateng pensi village development council dak pangni nangji pusin litum ke hang pom bom athe traditional system ave pulote karbi a system along bangke culture language pen chenglok costume kadug be anta penan akasik sakdoji pusin litum thekon long nasila schedule to the Indian Constitution arona teng pensi dak pangni bek nangi pusin litum hang pon lo lapen ke
laso puthak non la pang ni po bangke nili to masap ta chedon dun thek the lapen ke an suse ing tangkring pen laso ka chesong i phan nili tom chisik lapen ke kibang jilang hut kaddu gubeta Karbi Anglong ara da tum ta laso ka chesong lo bangke nang chirap dun ni sinili jongda ming tu lapen ke laso puthak Karbi Anglong autonomous council atum la a od e ke klema bangke nili to masap ta chedon dun thek the lasi komat koson lo leke chokche la bang nili tum jongda ming tung te sitamet non dobom a council la tum si dobom lo pot la sum si arpulo la ke VDCs ke klem ke la ke gaon panchayat system lo la pen ke alang litum non chief minister ka ningje teng pen pulote Karbi Anglong autonomous council pala mabelo Assam state long basi within December ang bong गांव पंचायत इलेक्शन का पद्धति भांसी पर ई लसीनी ली तुम बांके पुदम कांग तुम बांके लदा के ट्रेडिशनल सिस्टम तेंग पेंसी दोनंग जी शिक्षित लारोना तेंग पेंसी दोनंग ला पिनी ला सब था ती पतोय ते पेन ला सुके क्लेम जी बुलोते लाके राथुर पाका मूवमेंट बांके दोकोकल हालसो मूवमेंट बांके लाके आ रेस्पोंसिबल के Karbi Anglong autonomous council ला पेन के स्टेट गवर्नमेंट तुमसी दाइलो पुसिनी तुम जंपल बांके जनरल ला तुम फान ट्रेडिशनल सिस्टम कली शिक्षित आ मीनिंग मासी वेदेट पो लाके Ladakh bangke non bangke laso VDC sa bangke latum a system ke klema tengkulote bang pharo ke thom bang suri ke thom pen bang pharo bang suri pho angbong si latum isi VDC kapang niji pusipu are la VDC pen ke Karbi Anglong arat ke lake chingthurun de la bangke laso VDC ke lake already kwan lo ne aningkan ben VDC chairman pudo itu mar julong bom mati kupi la hala dake claim ke matro corruption bena bhere jata be lasi laso puthake ni tum opposite lake kroy masi unil lake VDC ke 1986 benta nang dubong lasi nili ethela ma ko puthing tum bangke la lok kedam tang hot Karbi Anglong ro saramai along isi amai hala suhuta surjorong farning je lo je VDCs ke non emergency direct financial ke en afan possible nilitum pudaming tung ge amen ke en chobro just pulutang te nili pudam gang tung jongsi amen ke en chod afan pulutang de lake Karbi Anglong ke jor lo pusi nili pudam gang tung lasi jongsi amen pe nivek ji pulutang de traditional village development council vek nang ji lapen ke jongsi la claim pulutang de ko an ma prang ke dam tanga chesong lan su se ahir do saga ka chesong bang thek bon long po pusi nili jong Boxing coaching camp Kithan Pajut Lapen under 15 and 17 football championship atuma phan Karchu Lapen athletics medal ke longdun kachatongomai kangni Chitini phaing ko ani kang sampor bhai player por malom pen Hanjangnang Sport Association atum pen Chepater Piponsi Hanjangnang so Maya Hongja elong boxing coaching camp Kithan Pajut Lapen under 15 and 17 boys football champion atuma phan Karchu Lapen athletics medal ke longdun atum kachatongomai kangni Sonsi boxing coaching camp Kithan ki jut Amai Lapen under 15 and 17 football champion atuma phan Karchu Lapen athletics medal ke longdun atuma phan kachitongomai kangni lasolo boxing coaching camp ki bi Kithan chiklo ijon plengsi Kithan pijut ponlo lasolo alihya manapeng pen kachatongdun kasa kongchun bang pankaj teron HSA Amai Pujiwan Chandra Pathak Sanjeev Handikoy Joint Secretary Assam Olympic Association and Secretary Golaghat Sport Association Rilip Ronghang DSO Horaning T Football Secretary Kasa Rajan Rompi Athletics Secretary Kasa Coach Diganto Nath National Player Manav Handikoy Boxing Secretary Golaghat Jyoti Saikia Member Sport Organizer Khorsing Terang Everester Hemari Tokbi President Sarihajan Bajar Committee Lapen Pinangan Man Kido ke Thikidingatum Chitongdun Si Boxing Coaching Camp Kithan Kijut Lapen Under 15 and 17 Football Champion Atumaphan Karcho Amai Mason Pen Pichun Pon Bogajan Pen Sarkurubi Karbi Anglong News Handangan Sports Association can jointly organize 1 month boxing coaching camp ini Kidutsiar Nilo lasi niltum la cheklo ijon dak coaching gipi pen niltum thaglong lo somatong ka improve lasi hala coach bang ganing je iglo je la kisuman cheklo ijon ke thame alang kai si dak akemisen positive au smart thaglong lo la practice pen lasi alang ipulo dak continue practice ba la association guide pon ver pulo te hoitu dak national level ba international level kami player kami klang igi pusi ningjo lasi ini ngarong lo
je inilah hanjang langsung sports association dan DSO office buka cepat dupen niltum ke mata tengah success lu pula ciklo ijon coaching la pen dak hanjang langsung sports association ai han kacurun nahi ke la pula je alang tum ini Karbi Anglong Sports Association under 15 under 17 boys football championship long ta inter sub association alang litum si high la si la nilihin la DSO hin bandala alang litum curu iglo la si nilidak hanjang langsung sports association all members manta tuning ritikang je la boxing pini judlo mene practice coaching mang jatsita latum la bor ipon sila continue practice bong ik mangko lancol boxing oleh bangun dah semar total dak 70 65 bab semar do continue dak practice kiwa las ini tumta ini ngarong pick dak de la anu semar kacito athema la pula soyojanna ki puno la pu apart ki la boxing mang akimi event ason lo las ini tumta ma thalo je la akimi event tami la Karbi Anglong angkangka donang ko aku bor inang ko Chenghe Langbong Club and Chapater Ponsi Football ke Patu Kangpupon Lakha Krisi Langpher constituency ke Paro Sikari Get Hidi Bonglong Patu Aklamalong Football ke Patu Kangpupon Bangso ke Patu Kangpupon along ke Patu Pon Atimamen Laki Monster FC Lapen Hooligan FC atum Angbongsi ke Patu Chidan Pono Bangso ke Patu Pon along Hooligan FC atum Kethekchet Ajo Golhini Pen Hooligan FC atum Chipahai Ponlo Bangso Football ke Patu Pon along Alhisar Po Manaping Pen Kachatongdun Local Lemisimati KAC EM Mathuram Lekhe Bukalia Lems ex-chairman Mohesing T UCF advisor Rup Singh Taro President Vishnu Rongpi Secretary Joykim Taro Lapen Bangso along Kelang Charipon Mati Referee Joykim Taro Lunse Tokbiatum Ahin Pensi Football ke Patu Lang Charipon Bangso along Madhuram Lekhe Hin Pen Kaning Jepon Obi Kimiatum ke Patu Ahin Ansosi ke Paprang Pon Jiaphat KAC Ahin Pen RDP Pon Po Lapen Lang Peralong ke Patu Ahin aning ke Hangatumaphat Kai Ke Arjabdun Tipsi Do News 6 report Karbi Anglong News tau pini dak elitum langfer homosti angkang sigariget tarorong along pini kecengsi kapatu football ini cengkoneglo nasi patu anat penan elitum kachung thekponong lo adak sigariget habar kadugo beda theklong lo patu afil avi puta pune do pusita pune alfilo bangedo sita thiu e office tame ladak local leaders atum alang litung ke matha karsiga joksi daga habar lasorong an suse ke pathuna mate ugi mitum han isi awareness ki pson lo ke pathuna alang litung la puson ke pathu ki bipon opor nilihin pelama man suri suri kachuro pajili lo na penke ke bang yarni anstami litum an suse ladak misen ke paching thur ponje pantani libori ponta dak towar ta ke sum thiki si towar ta menili non hejong panda ponelo la sotowar rabjin pe nili paklem boniko Oktober ciklo ongbong sani la bangso kam pangceng tender kadu abe piglap lo ili tunga chingonai CM sa Dr. Tuliram Ronghang alang lisi la bangso towar nang piglo lada national highway adung kan ku kilometer hini ra chitim la bangso towar poka towar ili tum chehlat ponong po same one kepa pi hub adim long same la puson kepa tigi ponte ko alang thon suri suri ka churu pagi amene amen ben mamen ben silalo meeting lo ili tuman suse cerap itu duna ili tu lang per hawa long long patuna same finan chi hum pondolo afil tin same pathu pon iglab lo na hello siang thek lo patumi hejong hala athletic kasalang pathu busta mele tum dak lang fer pen